Әмир Абдразаков исемендәге Башкортостан киностудия оештырылуга быел 35 ел. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Әмир Абдразаков исемендәге Башкортостан киностудиясының баш режиссеры, Башкортостанның атказанган сәнгать эшмәкәре Вилюра Исендәүләтова. Һаумыгыз Гөлсемә, һаумыгыз. Шулай итеп, 1990 елның 25 майында аңлашмаһам, Башкортостан киностудияһы асылган. Вилюра ханымна, бuna ошо вакыйганың бүгенге көн күзлегеннән әһәмияте нимәлә? Ысынлап та бәлки Әмир агайның үзенең хатирәләреннән сыгып, уның язган истәлекләреннән укып карасаң, Әмир агай әйтә бит инде, ошо 25 май дигән датаны рәсми рәвештә исбатлар өчен бик күп нәйдәр хынаулар аша үткән бит инде, бик күп тупһалар аша, бик күп ишек төбендә ултырулар, безнең Башкортстан Республикаһының үзенең шәхси хөкүмәт тарафынан расланган киностудияһы булган өчен ысынлап та ул тырышкан һәм дөрес эшләгән. Ул иң беренче аса бит инде, менә ул нисек дип уйлай Әмир агай әйтә. Менә капыл гына әйтәң ти, дур күләмле киностудия итеп түгел, капыл гына бит инде ул бит инде менә производство дигән сыгымдар күп китә дип коттары осалар инде бит инде. Һәм ул үзебезнең республикала булган тарихи мәлдәрне менә төшереп, хаклап, киләһе буынга yetkерер өчен бәләкәй кинолента истебез инде. Һәм дә теге архивка калыр өчен кино документаль фильмдар булган өчен дип тәүдә шайтып уйлап башлаган эштең менә бүгенге көндә без әһәмиятен күрәбез. Беренче нәфис фильмдар, документаль фильмдар, производство яйга халынган дип әйтергә мөмкин, шулай бит? Ну, хәзер инде мин уйлыйм инде безнең менә бу кеше яшемен алып карасак, 35 яшь ул ел ул бөтенләй яшь егет тә түгел, һәм олы да түгел. Менә иң өлгереп теге дип әйтәм, етлегеп киткән, аякка нык баскан. Егет яшь матур ир, теге урта яшьтәрдәге ир нәһенә яшенә иткән киностудия дип әйтәбез. Чөнки олы түгел, нык яшь бала ла түгел, һәм аягында ныклап басып тора дип уйлайбыз инде без. Киностудияның юбилее уңайнан ошо көндәрдә һезнең 2 документаль фильмыгыз Милли китапханала күрсәтелде. Бuna ошо милли китапханала күрсәтелгән ошо 2 документаль фильмыгыз турында бераз һүз йөрткә килә. Ул бит шулай ук ошо киностудияның җимеше һәм берне тиклем һез әйткән баягы безнең республиканың ел язмаһы, кино ел язмаһы, шулай бит? Кино ел язмаһы. Чөнки менә ул 2 фильмдан төшү нәһенән сыгып караганда, хәзерге көндә бит менә һуңгы 4-5 ел рәттән бездә бик һәйбәт Россия кимәлендә регионнарда төшерелгән киноларга гранттар бирү ысулын бик яхшы уйлап таптылар. Аксалата финанс ягынан ярдәм итәргә. Бында һин ана шул гранттарда катнашсаң, һәм Россия ана шайтып безне нәйтеп дәртләндерә, хуплай финанс яктан без төшерәбез. Бына ошо 2 фильм шулар тарафынан да яклау, хуплау алып, ошо киностудия белән берлектә төшерелгән. Һәм менә шул фильмнарның бере менә хәзер Сочига китә кинофестивальгә, икенчесе Евразия дигән кинофестивальгә китә. Халыкара кинофестиваль, шунда конкурста катнаша. Отшельник безнең китә. Теге урманда яшәгән яңгыр бабай китә. Һәм менә безнең теге Водяная һыу инәһе, ул бит инде менә былтыр 24 ел өчен Россия кимәлендә иң яхшы документаль кино дигән номинациялар еңүче булды декабрь айында. Ихлас күңелле һәзер был еңүгез белән котлайбыз. Әгәр дә шундый конкурста билдәнәләр икән, катнашалар икән безнең фильмдар, димәк, башкорт киноһын таныйлар, беләләр. Аллаһка шөкер, ошондай кинофестивальдер ул менә дөньяла ниндәй генә зур үзгәрештәр, ниндәйдер стихиялар, ниндәйдер теге авыр вакыйгалар булһа ла, кино сәнгате туктарга тиеш түгел. Бигрәк тә менә без менә документаль кино төшерүчеләр, без бит ил менән бергә атлайбыз. Илдең тыналышы, илдең күргәне, илдең менә борсыган вакыйгалары менән, илдең язмышы менән бер тирәле атлайбыз. Һәм менә шуга әйтергә итәм, менә бүгенге көндә, менә әгәр дә уйласак, без бит инде менә 2 ел рәттән хәзер бездә бит инде махсус хәрби операция бара бит инде. Шуга багышланган менә без кинолар өстендә эшләйбез. Менә быелгы елда менә 30 үзебезнең юбилей айканлы, хәзер безнең 2 ошо темага 2 фильм сыгарга тора, документаль фильм.
Береһе менә бездә нисек итеп ошо безнең үзебезнең солдаттарга нисек итеп менә гуманитар ярдәм алып бару, нисек итеп тылда безнең инәйҙәр, апайҙар эшләгән нидәрҙе нисек итеп аларга алып барып еткереү, аларның күңелдәрен күтәрү максатында бер фильм эшләнә. Һәм мин үҙем шәхсән эшләйем инде. Менә безнең Стәрлетамак ҡалаһында үҫкән егет, подполковник, менә уның нәмә батырлыгы яуҙа һәләк булғас, Саған исемле ҡушаматман була ул. Һәм улының фажиғаһын ауыр кисереп, уның урынына атаһы китә һуғышҡа. Менә хәҙер атаһы һуғышта. Ошо аталы уллы 2 кешегә бер ҡушамат тигән фильм менән аталы уллыға бер ҡушамат. Менә ошо фильм сыға. Менә шуның өсөн дә беҙ менә киностудияның ни өсөн әйтәм инде, баһалап бөткөһөҙ, беҙ ана шулай бергә атларға тейешбеҙ. Илдең тынһалышы менән, ил менән бергә. Ил ҡайҙа, беҙ шунда бергә. Тағы ла бер тапҡыр раҫлайбыҙ Әмир Абдразаҡовтың һүҙҙәрен. Киностудия һул республиканың кино йыл яҙмаһы. Эйе, кино йыл яҙмаһы, тарих ҡалдырабыҙ. Тарихын яҙып ҡалдырыусы. Бына һеҙ беренсе фильмдарҙа атап киттегеҙ, бынан тыш тағы ла күп кенә фильмдар, башҡа фестивалдәрҙә ла ҡатнашып тора. Бына яңыраҡ та белдек Фәрзәнә Үтәрбаеваның «Нигеҙ» тигән фильмы, ҡыҫҡа метражлы, махсус хәрби операцияға арналған бейеү һәм һуңғы бейеүсе. Бетеү тигән. Бетеү, бына Руслан Юлтаевтың шан һуңғы бейеүсе тигән. Һуңғы бейеүсе барғала үҙ тамашасыһын тапты. Улар бит инде менә хатта республика буйлап бөтә үҙебеҙҙең менә ниҙәрҙә, райондарҙа күрһәтелеп, халыҡ тарафынан күпме алар менә ни алдылар. Халыҡ күрҙе, менә ысынлап ағылып барҙылар бит инде. Шундай матур йылы һүҙҙәр үҙебеҙҙә лә күрһәттек бит инде. Һәм дә менә райондарҙа барыбер ҙа күрһәтелеп килә. Шунан башҡа ла менә быйылғы әйтергә итәм инде. Менә мин үҙемдең әгәр тулы метражлы фильмдар тураһында әйтһәк, менә минең ҡалдырма әсәй, менә беҙҙең менә быйыл Алла бирһә, яңы йыл алдынан мин уйлайым инде тамашасыларға сығарыбыҙ дип. Шунан беҙҙең менән берлектә бит менә эшләй менә Булат Юсупов, менә кемдәр киностудияла беренсе булып аяҡ баҫҡандар, киностудия асылғас. Булат Юсупов тәүге аҙымын унда башлаған, Айдар Аҡманов, шул уҡ менә Зөһрә Буракаева анда эшләгәне, шул уҡ менә Айнур Аскаров, шул уҡ менә романдар, алар йәш кенә малайҙар булып, бөтәһе лә шунда аяҡ баҫып, бөгөнгө көндә нығынып, кемеһе үҙенекен асып, кемеһе киностудия менән берлектә, ниндәй матур фильмдар йыл һайын эшләйҙәр. Хәҙер бит инде беҙҙең менә хөкүмәт ярҙамы бар, грант тибеҙ бит инде башлыҡтан гранты. Барыһы ла алып торалар, тырышып, барыбер ҙа ошо үҙебеҙҙең республиканың эсендәге теманы алалар, тарихҡа ҡағылалар. Кем Өфө ҡалаһының эсендәге тарих булһынмы? Кем анда һуғыш осоро ваҡытындағы? Кем шағирҙарҙың яҙмышын күрһәтәме? Кем һәр кемдең үҙенең күңелендә барыбер ҙа ойотҡоһо тыуған илеңдән сыҡҡан орлоҡ. Шунан, шул темаға ҡағылып, шунан эшләйбеҙ бит инде. Менә Булат Юсуповтың Фәрзәнә Көнбайышҡа бара. Хәҙер бит инде менә премьераһын көтәбеҙ. Ул бит инде киностудия менән берлектә. Менә хәҙер быйыл ғына грант алдылар, Зөһрә менән роман. Шул уҡ менә бер ғаиләләге 3 егет яҙмышы тураһында матур фильмдарға запускасы итергә йөрөйҙәр бит инде. Бына яңыраҡ ҡына Айнур Аскаровтың фильмының премьераһы булды. Ҡала мөхәббәт. Һәм һеҙҙең бына премьерағыҙҙы көтәбеҙ. Булат Юсуповтың премьераһын көтәбеҙ. Әмир Абдразаҡовтың башланғысы һүнеп ҡалмаған, сынапта эшләй дип әйтә алабыҙ, тимәк. Аллаға шөкөр, эшләй. Һәм дә менә Айнур бик һәйбәт быйыл ни күрһәтте, үҙенә күрә бер прием тибе. Бер алым күрһәтте. Менә ул үҙебеҙҙә эшләп йөрөгән 2 режиссерҙы бергә туплап, ҡыҫҡа метражлы фильмдарҙан бер единый линия тибеҙ инде теге, бер линияға ҡоролған. Шундай матур менә Каллаш дип әйтәйек инде, кино тулы метражлы, шулардан торған фильм сығарып күрһәтте бит инде. Мин уйлайым, ул тоже дөрөҫ менә режиссер кеше туҡтап ҡалмай бит инде. Ул төрлө алымдар эҙләй, нисек итеп тамашасы күңеленә урын табырға. Бөгөнгө көндә прокат тигән әйбер бар инде. Былай ғына күрһәттең дә туҡталдың түгел бит инде. Ул фильмдар йәшәргә тейеш. Һәм тамашасылар уларға һәр ваҡыт әйләнеп ҡайтып, үҙҙәренә нимәләр алырға тейеш. Шул уҡ ваҡытта ул мөхәббәт темаһы ла мәңгелек бит инде ул. Үҙегеҙ беләгеҙ бит инде ул. Мөхәббәт дигән тойғо ул ергә лә, илгә лә, кешегә лә, яҡыныңа ла, һине уратып алған мөхиткә лә, тәбиғәткә лә ул шундай матур әйбер.
Менә без бөтә режиссерлар ана шуны мәхәббәт белән эшләргә тиешбез. Һәм шуга менә быел мин эшләп ятам инде, ошо тагыла юбилейгә багышлап инде без төшермәһәк тә Әмир агайның үзенең бөтен истәлекләреннән калган кинофрагменттары, улдарын төшерәм дип башлаган кинотасмаһының менә ошылай кисеп алынган төрле урындан йыеп, менә безнең үзебезнең менә Башкортстан юлдаш телевидениеһында бит инде күпме уның турында эшләнгән тапшырулар ята. Шуларны йыеп, Әмир агайның үзенең сыгып үзе турында менә бәләкәй генә, бәләкәй дип әйтеп булмый инде, документальный фильм эшләйбез инде. Яңынан уга кайтырга. Гомумән әлеге вакытта документаль фильмга ихтыяж күпме? Һез беләһегезме, менә элегрәк документальный килет дип әйтһәләр, элегрәк тормышта, онда бит инде ул без бит менә уен фильмы карыйбыз, мажара дип әйтәләр инде. Ә бүгенге көнгә аваздаш булган документальный кино бигрәк тә менә халык менә күп күңеленә үзен борсыган әйтә алмаган һорауларына җавап эзләп килә. Менә без әйтәбез инде, ни өчен менә мин гомумән яратам документальный киноның залдары дур булырга тиеш түгел. Чөнки ул менә камерный обстановкалар, шундай шартларда кеше уйланып, фәлсәфә алып карарга тиеш. Һәм документальный киноларда мин уйлайм, елдан-ел бөтенләй Рәсәй кимәлендә лә бик тәрән, шундай менә тәрән фикер белән халынган хәзер фильмдар күп. Кеше язмыштары турасында, унда бит бер нәмәлә уйланылмый. Анда бит менә кешенең тормышыннан сыгып, һин тамашасыга һавак алырдай, хокландыра, гаҗәпләндерә, хызландыра, уйландыра торган күп нәмәләр менән шундай геройлардан сыгып фильмдар эшләһәң, тамашасының йөрәгенә барып итә. Һәм булсын барлык, шулай бит. Бу уйдырма түгел, художестволы алымдар файдаланган түгел. Алынган хәлдә лә бында бер нәмәлә уйланылмаган. Тик режиссер аны матур итеп карый. Аның язмышын экранда тамашачыларга yetkерер өчен. Шуның өчен дә мин уйлыйм, артабанда менә яшьтәр хәзер документальный кино төшерергә бик ынтылып торалар. Артабанда уга ихтыяж көчле буласак, һәм менә уйлыйм, тамашачылар бар безнең, менә тамашачыларны өйрәтеп алһаң документальный кино карарга. Бер тәмен белһәләр, менә мин үземнең шәхсән фильмда гына һәр вакыт мин үземнең шул бүрек тамашачыларны алгы рәттә күрәм. Алар тимәк яраталар үзебезнең шундай киноларны. Һәм ул документальный кинога яшьтән генә кешене өйрәтеп алып килеп булмый. Тәрбияләргә кирәк. Уларны тәрбияләргә кирәк. Залдарга йөртү мәдәниятен үстерергә кирәк безнең тамашачыларны. Менә театрга бит үстергәнбез. Шуны һәмәк, әгәр елдан-ел матур фильмдар булса, безнең тамашачыларны эзләп йөрмәсбез. Үзләре килерләр дип мин шундай өмет белән уйлыйм инде. Һәм һезнең фильмдарыгызда тәрбияләнгән буын үскән дип әйтә алабыз, әгәр бер тамашачыларыгызды күрәһегез икән. Артабанда һезгә иҗади уңышлар теләйбез яшәгәндә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан киностудиясының 35 еллыгы уңаеннан киностудияның баш режиссеры Вилюра Исәндәүләтова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.